Hani kabi m be muru la n faŋ kaŋ, aniŋ n na baadiŋ taaliboolu kaŋ. Kaatu ŋa kuu le je meŋ a maŋ diyaa n ye, hani m maŋ feŋ noo jee. Hani m maŋ feŋ noo jee, a maŋ diyaa n ye. Dindiŋ, i ye tara marhala i'dadiya kono. I ko i be karaŋo la fil ma'ahid al islamiya. Ite maŋ feyel loŋ foloo, i maŋ faayel loŋ, ite maŋ kuu karaŋ foloo, i ye tara keebaalu kajafiroo la doroŋ. A maŋ diyaa n ye de. N ɲanta le ŋa a juubee de. I ye kuu wo kuu tara keebaalu be a kaŋ doroŋ, i ye a soosoo. Niŋ keebaalu talata niŋ i be Allahumma salli la firiti, ite ye wuli i ye taa. I ye kooti i ye taa. Moo muŋ ne mu wo ti? Moolu be salla kiilaa ma, joŋ ɲiimaa la, ite wulita i taata. Fo i maŋ ke kiilaa la mantoo ti? Fo Alkuraanoo bi ka ite le fo ko, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. I maŋ tara wolu kono. I maŋ tara wolu kono. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة على النبي، صلاة على النبي, farloo lem kiilaa la mantoo kaŋ, hani a be ke la siiɲaa kiliŋ i la baluwo la. Sunnoo lem kiilaa la mantoo kaŋ, salwaati wo salwaati. I ye a kanu.